Halo permisa, jangan lupa ya di subscribe channel Bang Toing. Kalau yang udah subscribe, saya doain dah biar hidupnya hari Minggu terus. Hehehe. Selamat menikmati. Ahai deh. Nih, Nyak udah masakin makanan kesukaan elu, Ing. Jengkol garing. Makasih, Nyak. Udah lama toh Ing gak makan masakan Nyak. Selama nggak ada Nyak di sini, lu baik-baik aja kan, Ing? Nggak ada masalah sama tetangga? Enggak, Nyak. Toing kagak ada masalah sama tetangga, Nyak. Pokoknya aman terkendali dah. Bagus dah kalau begitu. Ngomong-ngomong, Toing udah punya pacar belum? Belum sih, Nyak. Kan Toing belum punya kerjaan. Jadi nggak enak kalau belum kerja udah pacaran. Malu lah. Masa pacaran kagak jajan-jajan, Nyak? Nggak apa-apa lah. Jadi kan kita bisa tahu mana cewek yang terima kita apa adanya dan yang mau nemenin kita dari nol. Jangan samain zaman dulu sama zaman sekarang, Nyak. Cewek zaman sekarang mah mana ada yang mau nemenin dari nol. Zaman sekarang kan zaman gengsi, Nyak. Jadi gengsi yang diutamain. Udah bisa ngomong ya anaknya. Yalah, timbang ngomong doang mah gampang. Prakteknya yang susah, Nyak. Ya udah kalau gitu, Nyak mau ke rumah mamang lu dulu ya, Mang Tolai. Ada yang Nyak mau omongin. Ya udah, Nyak. Tapi kalau Mang Tolai ngomong yang jelek-jelek soal Toing, jangan dipercaya ya. Dia kan tukang ibul. Mang Tolai kan udah ngomong semuanya sama Nyak. Kalau Toing suka main judi, terus duit tabungannya habis, suka minjem duit sama doer, suka numpang makan sama doer. Pokoknya Mang Tolai udah cerita semua sama Nyak. Buset dah, sialan banget dah rambut singa. Iya, Nyak, maafin Toing ya, Nyak. Toing hilap. Nggak ngapa-ngapa, Ing. Namanya juga anak laki-laki, bader dikit wajar, asal jangan kelewat batas. Yang penting lu jangan bader di masa tua lu nanti. Sebagai laki-laki lu harus bertanggung jawab sama anak bini lu nanti. Paham kan? Iya paham, Nyak. Ya udah, Nyak mau ke rumah mamang lu dulu ya. Iya, Nyak. Sial diangkalan bener dah Mang Tolai. Mulutnya lemes banget. Awas aja lo ketemu, gue butakin lo. Assalamualaikum, Lai, Tolai. Waalaikumsalam. Empomon, ada apaan, Po? Tolai ada itu roh. Ada no, Po. Lagi ngelonin entong. Ayo dah, masuk aja, Po. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lah, ngapa, Wer? Tumben lo kesini pagi-pagi. Kagak, Ing, gue pengen main aja sama lo. Kan jarang-jarang gue ke rumah lo. Biasa kan lu mulu yang ke rumah gua. Itu apa lu bawa? Ini gue pancong, Ing. Emang nawin banget dah lu jadi temen, Wer. Tahu aja kesukaan gua. Sembarangan lu. Ini buat nyalo. Nyalo ada itu. Buset, ngapa jadi nyari nya gua lu? Jangan bilang ya kalau lu demen sama nya gua. Kagak, Ing, gua kagak demen. Cuma resep aja niatnya lu. Kek. Lu kan tahu gua suka banget sama janda. Janda sih janda. Tapi jangan nya gua juga lu demenin. Gua sop tuh bibir. Ya namanya juga pecinta janda. Emang lu gak mau manggil gua ayah, Ing? Ayah doer, Toing minta duit dong. Kek kek kek. Najis banget gua. Kagak mau gua punya ayah bloon kayak lu. Lagian kayak kagak ada perawan aja lu, Er. Nyari perawan di zaman sekarang susah, Ing. Bagaikan mencari jarum di dalam tumpukan jerami. Nah, bocah SD banyak no yang perawan. Lu kira gue pedofil doyan bocah SD? Udah sono pulang lu. Kalau agak pulang, gue belah tuh bibir. Terus ini kue pancong gua gimana, Ing? Udah buat ntar siang kita ngopi. Iya, dialah, gagal dah rencana gua. Emang punya rencana apaan lu? Menikahinya lu, Ing. Kik. Gue injek batang leher lu sini. Udah pulang sono lu. Iya udah ya. Wer, doer. Perawan banyak, ngapa maunya sama janda lu? Emang sih janda lebih menggoda. Tapi kan perawan lebih menawan. Cuma janda emang lebih berpengalaman sih. Tetep janda yang menang sih. Lai, lu jadi mau pakai duit gua buat buka usaha? Lah, jadi, Po. Gua udah capek, Po, nyari kerja ke sono kemari, tapi kagak nemu-nemu. Soalnya umur gua kan udah 35, Po. Mana ada PT yang mau nerima gua. Jadi gua buka usaha aja udah. Emang rencananya lu mau usaha apaan, Lai? Ah udah, gue masih bingung mau usaha apaan ini. Jual telur gulung aja lah. Ya ilah, kagak bisa gue gulungnya, Pok. Kemarin aja gue belajar kagak bisa-bisa. Sampai habis telur sekilo kagak bisa juga gue. Kalau jualan seblak gimana? Bocah zaman sekarang kan doyan-doyan banget seblak. Ya ilah, kagak mau gue jualan seblak. Ntar dimakanin bini gue mulu. Lu kan tahu bini gue doyan banget seblak. Yang ada bangkrut gue. Lah, terus lu mau usaha apaan? Kalau bisa usaha di bidang yang lu kuasain lah. Itu masalahnya, Pok. Gue nggak punya skill. Paling skill gue masang togel doang. Zaman sekarang kalau nggak punya skill susah lah buat berkembang. Makanya skill diutamain, jangan masang togel diutamain. Nyesel kan lu sekarang? Ya iyalah, namanya juga orang tua yang tersesat, Pok. Sekarang kan gue udah kembali ke jalan yang lurus, Pok. Keke. Gini aja lah, bentar lagi kan mau bulan puasa. Gimana kalau lu jualan petasan aja? Pasti banyak tuh bocah yang beli. Dah, jualan petasan. Males gue berbisnis sama bocah kecil. Ntar dilabrak orang tuanya mulu lagi gue. Kalau anak beli petasan mulu. Nah, gue punya ide nih. Gimana kalau gue jualan es kelapa aja? Soalnya kan mau menjelang puasa nih. Pasti laku dah es kelapa. Bagus itu, Lai. Emang lu bisa naik kelapa? Buset, ngapain naik-naik kelapa? Zaman sekarang mah, Pok, tinggal pesen aja, dianterin pakai mobil. Ya udah kalau itu kemauan lu. Gua mah yang penting lu bener. Ingat, Lai, lu udah berkeluarga. Jadi jangan macam-macam lagi. Emang mau lu sengsara di hari tua? Makanya doain gua, Pok, biar jadi orang sukses. Percuma gua doain lu, tapi lu sendiri gak pernah doain buat lu sendiri. Iya juga ya. Hehe. Assalamualaikum, permisi. Waalaikumsalam. Pak RT, ada apa, Pak? Ini Natoing, saya kan dengar-dengar Ibu Natoing udah pulang dari Thailand. Iya, Pak RT, kemarin baru pulang. Walah dalah, kok Natoing nggak bilang-bilang ke saya? Emang harus bilang Pak RT ya? Ya haruslah, soalnya saya kan RT di sini. Siapa yang bilang hansip? Saya harus mendata janda-janda kembang di kampung sini. Siapa tahu ya bisa jadi bini kedua saya. Maksudnya bagaimana, Pak RT? Maksudnya saya harus mendata ulang ibunya Natoing. Biar kalau ada apa-apa ibunya Natoing, saya siap bertanggung jawab. Ya begitu sekiranya. Oh begitu. Loh, emang Natoing nggak mau punya bapak baru yang punya jabatan sebagai ketua RT gitu, biar bisa ngerasain nikmatnya dana desa? Hehe. Saya mah nggak butuh dana desa, Pak RT. Saya butuhnya keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ya udah, nanti saya buatkan. Dikira kopi kali dibuatkan. Ya udah, ngomong-ngomong Ibu Natoing ada yang mau saya bicarakan penting. Ya, saya lagi di rumah Bang Tolai. Bisa Natoing panggilin nggak? Soalnya ini penting biar Natoing dan ibunya tercatat dalam kehidupan saya. Maksud saya tercatat dalam kependudukan. Ya udah, saya panggilin dulu dah. Tungguin aja dulu, Pak RT. Baik Natoing, saya akan menunggu. Ya udah, kalau lu mau usaha es kelapa, nih duit 5 juta buat lu usaha jual es kelapa. Makasih ya, Pok. Beruntung banget dah gue punya mbok kayak lu. Udah cakep, baik lagi. Sapa dulu dong adenya. Tolai gitu loh. Tapi inget lah, lu harus jaga rahasia masalah Toing. Tenang aja, Pok, aman itu mah. Soalnya gue gak mau sampai Toing tahu kalau dia anak yang gue pungut dari tong sampah. Gue gak mau kehilangan Toing, jangan sampai dia tahu masalah ini. Tenang aja, Pok, pokoknya gue jaga rahasia ini sampai kapanpun. Ya Tuhan, kenapa kau biarkan hamba mendengar semua ini? Kenapa ya Tuhan? Jadi selama ini saya anak pungut. Pantesan saya nggak mirip sama nyak. Cobaan apa lagi ini Tuhan? Ya udah, kalau gitu gue balik dulu ya, Lai. Ya udah, makasih ya, Pok, udah mau modelin gue. Ingat ya, jaga rahasia. Iya, Pok, tenang aja. Ya udah, gue pulang. Maafin gue ya, Ing. Semua gue rahasiain demi kebahagiaan lu. Loh, ada Pak RT di sini. Udah lama, Pak. Munaro, belum lama saya. Loh, Natoing mana? Lah, bukannya dia di rumah. Loh, kan tadi Toing ke rumah si Tolai, mau manggilin lu, Mun. Astagfirullah, jangan sampai Toing. Toing, Toing. Suara.